asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goino na kemo ne klasi kya gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiyekiya kyo kogosorania CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mubaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Karibu naende mwancho muligereri yabu getaseni kya Ndizi TV ritukoli Alamisi ritukoli Richiko ekaro watororiga tole na Wakili kire ase studio na watu bagotabinga nchirarenge mungana ye jam egesiekia oikire buya ekaro kwaroriga manyae bono your problems is sorted asengencho nguchali kuiraneria kera ri swali riyotagete komanya igoro yengana ya succession asengencho ye demand bantu bakachisimi mono anene ribali giriti murubiri twakorete chitariki sano our first interview yo mwaka mutangani yo mwaka umuya mutenyo mutangani ne chitariki cyarenge isano ari tukoli Alamisi ekero murubiri ori irorere tubutuko abantu abange mbatumete chijumbe bagotaka kumanya mange bagatebanga gakikora Sara ingane yento tete tunyiwe mono igona kikiagera naende na tebi na bado no Wakilinga naende we katolika pingana ya succession people want to understand bantu niko batagete bamanye asengenjo na mange bakonyora ekera mangana yuatara korwa asenjere kiranete kigima chisegi ebina amangana nda mange bantu bagatebanga nonyeta succession yoka Wakili bantu bagatebanga kerago robolimu ngochanda nabali nabantu bandu kwanyora agori tobulimo bwagori rose mara 10 agori tobulimo botabwatie title agori tobulimo ririataraendo omanyene nando obulemire omanyene ataraja mangana mangira ya malimo igobana Wakili kirase studio onsi aseribwa onsi kianda 10 wono toikaransire asemese ito yerichiko tole na Wakili ito twanchete butambe akaro tole wiki ya kabere iyo mutinyo mutangani omwaka mu 2023 good morning andonsia soberete naro libuli kurwa diaspora Jared mtoto wa jirani Wakili ashafika ngoma somerande libuli ryao egereira neria senchira yobwekera ntobwatie wetere mitandao yaito Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook YouTube na otolebna na Ndizi TV News na wega SMS number nerere gorabo ase TV yao kona gutoma libuli ryao asenchira yobwekera na ndoli keke gusiekia anyato likabuya likaeno negesongo tunajua kwani iko nini. Good morning and welcome so much Wakili, karibu sana. Asante sana. How are you? I'm very fine. Biyori kurudi. Mbuyande. Anyakore buya. Good to see you. Asante. Karibu sana. Nanja asante sana okorora. No mwancho morigereri. Na bategera tukocingongo. Yensengima. Biya mwana soko twaligane. Asante. Ndonyoleta mashabiki korwa ense ya New Zealand tuwata mashabiki korwa chinse au mpaka Singapore ndonyoleta mashabiki mwako yubuno chagete na kurugeiga Kenya ase county ya Kisii ndonyoleta mashabiki amayikoro matongo korwa gesonso bono for the first time mbaro ngokorora bale kolende mono bakare korora asentunde ntangani kindly introduce yourself egerto manyago chaka murobole. Asamarieta no Wakili Morara George Bwakuma ndobo koleri bwa
obo Wakili Richiko ne kikatiba aso mochio Bosongo no mochio Nairobi. Yes. Na chingaki china ne yogo chase studio ya Ndizi. Yes. Na aso chikwa no wanchirana ne station yeye. Ndua oborori. Yes. Oso semi ase mangana ye Richiko. Yes. Na ndengwa kirambia mone management ya Ndizi TV. Na inu aba mubwate kirengekia kya abantu baitu manyagitinge kumanya Richiko Monosara na Brighton. Yes. Kebati ego ngwa kambia na Joshua ngwa kambia mono sana. Karibu sana mwanchu muligereria no mwakilo itobotambe igakwana erieta liaya botambe na litogukwana for the sake ya mashabiki ya mayakima aliagendete kubwati umurubulito Wakili George Morara bwakuma korwase company ya Mausa and Co Advocate Company egotoka se omuchibo songo nabo igase omuchio Nairobi na era twatwara kera litukuli Alamisi otoigorira tobosemia otumanyia mange inganki kiganire kikatiba kisheria egera abantu mwenyora sensemo embeyeri chiko ntorocha bange bagendete kwenyora asensemi mpintorocha makweli agendrete ko toka se county ya Kisii oboiti ebinte binge twabera se chi headline asa mutukabwango iga asibikole binge kurende timaite sono singa nchogo tamanya usina singa nchogo siereria ntobese go siereria ekiagara kero Wakili anyore chingaki aikira se studio tigo tuategerera na kumanya kire gento kiria ukwana ntwenyora asabe Wakili kwenye tutaraenda asengana elitu abwate last week igoro ya succession akora ne chande taba Kenya bange nganyora simi kurumanga kurwa isecha kurwa marani kurwa bumachoge chache bagotebanga ga Kisara Wakili akuje to recap ntubwata mabule tubonete ko mubulia atanyara twaga kuiranira the last time asengencho echingagi igorero it's question and answers mono ekero tukuna ko recap igoro ya succession korende before that ngoli twenge gazeti ya the Daily Nation lero mambe karo twenge no yumtu Brighton Makoli engana ya irobolito mono nigoro buna chi county chikabwate a lot of pending bills korwa say the previous regimes akaro twaligereria twa is all about ghost workers chiwasinge chiachete as a ghost workers onaiga close to 4.3 billion nchisirete korwa se chikontyange sana na isato wana kwenye kwebuli twalenge ngaki who is this ghost worker naki ghost worker gotoka se county na ende ngaki akonyora chibese chiaye how is that litangane kwaboria una kwabori wachakira pending bills mbirenda akwane na mbirenda akwane kera nchomo nyene na commissioner ande bonaiga as a pending bills cha Kisii County omosike his excellency governor Simba Paul Arati na nchorete koboyo mubukoringoria na korochi bili echinaki now litangani pending bills tarikerenga nyachaga ukwanera lakini pending bills na ogwakana kulikuwa bwente kobo asichibese chia bekire chia tengire che umwaka bwege serikali ore nyuma lakini nchia gasie yakoretu supplies chia koretu nchia kanerwa so chia borigo chia ruro mwaka bwege serikali bwo financial year o spirit of ocho mwaka yonde aya bono kwa tebire gore ghost workers a ghost worker no omo oriori kiregasi aseri sakara lakini asobo kororio banyene taiyo so esababu yayo kumurika aseri sakara no gosokia besa yo wakanwa omwali ori bomotienye Brighton tumeze se kwa bwatire byana ya wachandike kabisa no mwanchu muligereria ghost worker no muntu olikire akore gasi Elia taligokora. Atagokora. Ara siri sakara. Sakara rigorire osoko sokia besa. Aso gwakana because kero mo korerie gasi bwe serikali. Usino ne company chicheto chia kibinafsi. Echi record injiro. Wana se record igobe kire Sara na Morara. Lakini Sara na Morara Sara tagokora gasi Ndizi TV. Sara gakero kore gasi company ya Mausa town. Brighton ni gari kirena no kore gasi Ndizi TV lakini Brighton ndo kore gasi ga Brighton ni gakero kore factory gete ye yo korosia matoke
ere taraja moja lakini abesa lakini ga umusaro mwali umutienyi neri kina sara gwakano wale besa na ndizi kama ni elia gorosia matoke the bright ni ali kina gwakano wale lakini tanya gutachororo ituko no ene lima kore gasio ene rokuru kwe ghost work nkonyora tuli naende no na wafanyikazi we county asegesie ke bomuntu kule yitali era topic ya lenge lakini rende sengencho ya tukuna moneka twali kuna koligereriga ani ntwanyora mabuli korwase abaligereria kwanyorire umufanyikazi wa serikali okule but kwanyora nga chibesa chigenderete gucha what is the timeline chibesa chigwenete chumuntu okule ase county chigwenete gutiga gucha ase again tubwente kunyora ngirna na kwanetega ira succession togochia na ekarore moyo igo bwate vitambulisho bitatu asense yetu ya Kenya igo twara a birth certificate yoko iborwa igo twara kebande oso tware a passport ebintu bitatu kerore moyo na ekero gwakure bado nabo badire kobo mo Kenya tubadire kobo muganda na ekero gwakwa gubonje kobo muganda ekero gwakure egetambulisho kyao gekorokwa a death certificate esa te diogo kwa yebone gutigara na bali bao bali abaridi bao igobona achakira succession igo chaka abanabwo abaridi bao bali abagochikoira ekikere kyarengo keroge gosuka nekigeta igosuka egigosuka na bintu na chigari na bintu bindi egeta igosuka ne ndu na maremo ebibi aho biro na bagotware ye a death certificate a death certificate bon tari ayo kunyatwa kera ayo gore chifuti gete gojinsi a death certificate na bagokoriti na bagotigara nero so ekero monta asirire ora sega asia serikali egente getangani abariti baye mbabwana ta ko notify office area ose department area rengokora na George na renga no mokoleri lakini gari nyagusira bono a notification yeye yamenya kuruwe window period area ye chi process ye chigo chaka ye yo bono gokorusya ororo muno montore moyo orasobo koleri na gokobeka bono no montoria bago process chi benefit chiao chogokwa bono kwaruro bono benefit chiao chi miakeri gwakorire omosaro rio okogenda saba bariti bao oino morugio abana bao na baliba onye kwarigete will aba bakoritie bintu byao so ghost workers na kene baro ghost workers ngiye kubareta ghost workers go bakoreto na intu baria torora service echo togokora bali tulende tegento ko payroll payroll ne eke enakala erigete ngo na ngo ogokore gasi asa ngasi kiagokora musara irenga akuria na ndibone payroll yeye ne bwate ase ba korkina ngo chore gasi ngo report yore gasi matuko kigwachete na ralio tachete ndi kwarwarete ne file ya onere ga gobisiye wone ghost worker file gero sirie kabekwa na George Morara bwakuma no mokorie gachare Ndizi TV chiza tuge cyane kikabekuma register ya korgina ngo cyande gaskara itko yatikigwa no yo konyetiki tari nje George Morara kya George nje ngare ma sand company ya town omuntu gotikeria no yo regaga office Sara no ni computer ose bitabu ebi ngombare bako bichori gotene mwanya bantu so aba mwanya bantu bale chobise na bakorosi binde why now nkiyantu bakorego wakili asengejo ino musigo bono mna twarre county na West Pokot go yabwate abakoli merimo bale ghost workers 2300 a lot of stuff bako iranka chibasi nyinge chitayo is there an legal bai mukuru getambo kero kenen keroro kerazuye bintu binga bune bimbigendera kero montato kire oyo orikire rieta otari asegasi eyo na gosoerwa na bwateri chikondirwe teribaga yoko mosoera no yo tumegete kobeke riete rima obere agotumie riete ri gosoki chibesa oichuri china kale chichoborimo na reri chikondiro ri komosoera iga abantu barega babwate
criminal culpability yani bara asoru ase egesheria aso okora rigoso yo okora crime ebale babere oyo likire rieta onya kamanyete na nalikire rieta maria na ntri bokore riororo oyo gabwate iyune negento okuruka una fraud igo goibete igo la gaetia serikali usoka la gaiege tengeke asori kirire tanati gokore rioro no yo soetia ma data information ye na Brighton ngokorare gasi ma Osand company na Brighton tai gokoro no yungo moicho riterieta George Morara kuma na inchening saino ngosoru kina na igo ngabete tio obokora. Batrende wakili nani anandika ngogulika bantaba iga because a process nero yokulika banta ubonzo na marieta ya ghost workers batrende that's a topic for another day. Yes. Asingencho lero obachimurieta kanyirira kumi that was by the way kulinde kwa toire oburabu kidogo igoro ya ghost workers. Back to our topic, Jared mtoto wa jirani nkora yangi wakili oirane igoro ya ghost workers awata ba rate ya Gusii amangana nonyebna to abere headlines on the news headlines is alarming otabe karanga likiao about ghost workers nkora yangi kwa irane nando otebanga do wakili thinking religion is playing how the religion is playing its role to put leaders on task ani atake karanga likiao nga enoroche kanisa asobwamo negende tokore mirimo ya yeburonge kubeka these leaders on task bakore abakore binabugane chinga ya beire na ekanisa ekerenga giye kanisa na kikera kenene sana kyaleta tamabadilika tubate katibe tubate obosiboro bwakanya bwakabere o kanisa njabeto ekato bwata batene be kanisa barenge no mo sukumo bogo takebya akorwa maronge igotingo tena kanisa ne renyuma asogo champion okoleta monchoreria lakini yake kanisa yabeire keriyo tena na ne igebwata mahitaji aye ayege fedha agerire kanisa yatakire enyoro gokonya gwomeke fedha kubwa okorigereria ama yago korwa cia society so yagera asinge cyo gutaka fedha ye kurasoma na siasa obweka ne George Morara bwakuma bantogi ribario onte na George Morara bwakuma ganogose so ya toiranira nyuma asinini lakini ntogote ba blanket na ekanisa terabase ogo takama yako ayege ndu yakabere wakwanire gose na iranere tiga eyebuna Gusii amagana abeire ogoitwa no na magana twabeire ase mitandao na ase amatangazo mono ase bintu bire negative ebintu bire bibe ake ntuakorete analysis bari togosoe mitandao mono twarigire nkito kubuguria togochora kurware na nseye tali muna Gusii no amangana yo boitibore gosa amangana rape cases defilement gose okongenta aya onsia aro aya bona bandu bagotana Gusii gete kebe kwe enyasi bandomba soka kuruzi nani bandomba soa ya okwege na kwana usokuriye kwane so mutandao ime gokonyora ibintu ebimbere makweni ebire Gusii bonega ebintu ebimbere Mombasa ebire Gusii bona ebintu ebimbere Kakamega nande binge mune ebire Gusii ge bwato giate ko ekemo ki abantu babeire enlightened abantu babeire enlightened inyore gasara musubati nare umukabira we kabira tari ke Gusii osogete Gusii umusubati yoyo osokire ga myaka 30 nande nare Gusii omanyire ke Gusii igago ntegerera naye akotoko gamba igori Richiko ga musubati ogante na station ya sobo teye gukwana igori Richiko abantu mbare babere batatu banyorira somo cyobosongo bankwane na magokabere babere bangorera soda bagondege ntukiri gwakuna ke Richiko ego gwakuna nando sukikano tene kebono na kitogokora na moiraneria ekitari enkoiraneria mote na nga kibase kirito bwento gwaka nuno mwakiri
ya yagamborire street na nege tukiamate nabo nkumoiraniria obo semi bwabeire amonga yaba Gusii aigokire reporting ya kende gyonsi yakoba Gusii yabeire in a high level aba Gusii bari enlightened bamate their civil rights asense ya Kenya to baraba Gusii ko banyuma asokumanye kike bwante ko bekiya nekebe all right omutandao ligere Twitter aba Gusii bari gatoro abange otoichiro ligere Facebook ligere Instagram aba Gusii we are very active news cheto gaga kirikende gyonsi yakoba na jari yabere nyakoe gokora ya minyokire limo kerogete nkero muriro renge bosonge town inchende ga bosongo mambi igonde bosongo asobisiane ndamadru muriro no bosongo no gende to samba bosongo omuntu konga kire sime nkuru America agodena omuriro yuna kimwanyo control rigago igo news asaba Gusii disseminating news tuabeire turabango ligere chi station ere cheke Gusii chiro a lot ligere chi TV ere chiro ligere chi radio ere chiro ligere chi blog ere tuwata Gusii a lot of them ligere chi nini tubwate YouTube aba Gusii babwati platform chabo ya YouTube nemeganda so it is about information yeito togoso kikende yonsi getu kyabeire abande bade obale baraterete asoko bisa ekene kirikira society so kingda hote bisara a society te Gusii is on the right path no nya nege demokrasia aba Gusii ngoro to gwaka chikurege kabwe kama yoka aba Gusii to enlightened so onde bwanchu mwanchu murigereria tiga kurigereri gosukunya ko wechaya unaba Gusii bono to bwantu to bekirwe nyasiga tugiterwe na tosoka cheki ase mitandao gokonyora magana yari Gusii na ari Kisumu na anda mange mono bia mono sana wakile ase ogotumanya igo na gotutebia ngatari Gusii yoka antono bakari goto isolating Gusii abeire bobe gento igo chikopa bate Gusii nsemoki sub county ki ebinte bibire everywhere Kolene ntoliko bi advocate ni gotogo kemeanga ebinte biga biere egera abantu bamenye bya wakili back to our topic of the day abantu mpata gitukumanya sana procedure igoro yamangana succession abange mbara kora mono basinyirenga who to approach mayo chaka gukora egenteke buna to kwantiri last time mbata abatembiya mwakwanire bata ngakingo kora asu wakili ngoenda wakili George Mo egerante how to begin amane mbamanya about this thing mbamanya tinga ne mbagwene te bakore boigo they don't know nkaibago chakira umwanchu murigereria eneri swali ya enta tu chaka bone process ye una sara amboriri litanga ne kingo osamo mwanchu murigereria inche na sara onye to bwate nyagosira orenge ntata ose mama oyo to bwente koridia mariaye ayuaro bolemo chibaza chirebengi chishya chire chikambani chidibenja chire chikambani chiombe etugo totebe ebintu bya nyomba byaye na totebe nande chi pension chibaza gete chi asegete chibaza chira asekiombe gete nande obono torire nambiri byo kabwate nande binkero gekoro kuna ekero succession ya okorwa ye kubwati ebintu bibere chi asset mbiri bire byaye chi liability mbira bwente gwakana mbiri bya banda bwate so succession ekero okorwa ye kurigerire ebintu bibere enibo yaye yenganiye nande nabwata madeni yaya na aron igabwente gwakana utari ndu sibase cyane chigwakanera enibo ya tata eniberi eri ya tata nere bwente gwakanera madeni yaya bwate egente getanga ni ase family mole mobe family yo mongno yomo ose family abange na abange no gotwara obomo mutwaro mukutano moikaranse moigwane na ntuna abanya gusira Thomas bono twa nyagusira osirire twakora na matanga ebintu byaye nebi eko twekaransire moikaransire mune family omokobeke list y'ebintu bye no gocha byaye ebire byeno mutete biritiwe mutabo bole mu ruwa tarachambire bole mu ruwa murimani bole mu ruwa bugirango mate bole mu ruwa wendo bole mu ruwa Mombasa Maritini mwabibekiramo mumanya gocha ebintu ibono mwabekiramo mumagote abana n'abangina kera succession as section 29 ya succession law of succession act yotena mbarabi
aba bakuriti aba bakuriti bare abarugi baye umurugi oye usabarugi baye abarugi barengo bari abwate abayichiko litatangeti namba so as succession mbaro lichiko lirabe na liria kerari moyo talaka njabeto bagatigana nande akamurusiopi tako bange gusaka muamari aya gakorana nere abana baye bonsi na baba bari bachete n'abasubati abana bari babarire na nabaye ise ngina mumuru mwabo musubati mwabo oriore obarire na nere igarengo umuntu ofaidika kuru asale abana bakorokwa beneficiaries abana bakorokwa abariti abakero mwe karansire mwabangira mariyeta y'ebindebi eyo no mukutano bweke family mumanya gochora mbare baguchigotenenera enibeye a process yeye ababone bako guchi administrator na mo choro yomo usimo chore babiri usimo chore batatu inu mo korona enibo yeno na kiengani na ande na kimora enamba yeno na kiengani na ande na kimotegete process yeye teneneru ekero mwanchiranire mwakoliraya one step moko genda igago mate mubwate a death certificate ige gotoka kurua se mochari a permit eri kuruye yogotindeka a permit ige kurua se mochari eri asoma biroko gacho kanya usira asiri ose yakabere a permit eruwe uno mo chief bwe kenyora saruete a permit yenare ko ekoirwa as a registrar of persons and deaths mon process ya death certificate bona death certificate mo bwata bona mo ikaransi mo children administrator mwari erie nibo yeitonererie nibo yanya gusiranererie bona mogo enda bona somo ndokuru ko mo chief nera mo koirera bona information ye omo chief ari kiriruna nyagosira igasirete chitariki nyagosira no yokurwe kenyoreke kiane nyagosira ekiragosira igatigeta bantaba igatigeta banginaba agatiga abana Sara agatiga Morara agatiga Brighton agatiga Joshua agatiga Kebati ochanera Marieta inyora na bana kurika tali na ndalika Marieta ya bachokoro ya abana bakurikwana abana bari banya gukira boka kwangibure nakwibure onye nyagusira otigete family yo mwana yoyomo osirire natigete umurugi natigete abana na lidio kabakube kukena buchinte nenera cyanya gusira ekrabana borongi batayo osibasirire lirubeli moyo gambia likire lichana Marieta Lyonsi lirubeli likori kugochiase a court yase ligochi ase court moch kobeke succession likori kugochiase a registrar a court a registrar na romo teneneri wa mangana administrative as court yende yonsi no likori kugochi bono lirubeli bono gogochaka ayo manyana Sara usenche Morara na bonko goichoria kera ama chifomu echi cha succession igochire some procedure yanchi form gete chirosiri chirasiri chiko chirase active na bayo manyana go file succession ayo manyana usenche manyana use na bayo manyana ukuna check ina use family ukuna check ina succession yeno akorono momanyi okuruku mu advocate kwangigure iga abono no Marieta ye nago chano ne nibeye mubwate nabo mwachorire na ne chi administrator cheno bona ina process no chakera process ye komu kunye chake court chi form echi process ye yemne go chaka bono chi ebintu moko bekaga amasakara ko anda se court au chikoringorigwa no mo magistrate usomo judge amasakara ya yakobo ne death certificate na regente ketangani egento gya kabere ne liru belio mo chief egento gya gatatu sorry ebi bande chikopi chi bande chi aba bonsi pi aba bariti aba bonsi abangina asabana aba murasa abaiseke
chikopi chibande byabo bonse byaba bariti Yes. A copy ya ogo kwa gose death certificate ya oyo moyo bwaba bariti osirete process ye tarara. Okay, yeah. Maega yeye bono tuire ne bono tuchake ebintu niboki omo nyagusira bwate enibe nyagusira bwate no tukubeka chitaito did obule mu bwatara chambiri obwa mulimani obwa bugirango mate obwa wendo itu akorera magana maremu tumanya gucha chi ngaya begete chibesa nkigancha kya begete mbengeki Barclays Bank na bwate account cooperative na bwate bank Kingdom Bank na bwate account eye no mukubeka account yeye neli sakariko kina na bwate account ya sevengeye ne account number neli yetali account yeye mwabekira masakarayo umanye gocha chiga harire nga bwate egari nkiya korkine gari ne yao endo ko kwa logbook chi logbook we china chochi na ndo chicha nororo logbook ye Mercedes logbook ye Prado logbook ye Peugeot chibe kwaroro aya mumanya kubeka bone bimwakorire eyemone tukuruka assets biriya bwate mumanya kurina abantu riria matanga batubugetange batatu abamata bete nebengiga nabugoltie roni erega bangi ke yabugoltie roni ebengi yabugoltie roni credit bank na romole te record ekorokia aya ekiombenkere bagotena nabugoltie busabini aga tumia nyagetari na baro mumbata dichiba syabo na romo bekere konna nabwate odaiwo wasiringere busabini ebi mwakorire amasakara yake rabete yari amanya go present kwase court right court ekero ya receive amasakara ekige kokorwa no kuringori wo check amasakara chikoti chinyinge bono iga ngutaka chire a death certificate eri original we kerora kana no oyomo omo bisabu court original a court ne tageta marimaya oro kina ekena marimaya na wale bono iga okorge taito no bora tore taito ya mwaka 73 lakini obole mobo bwana tukukare so o tai obole mobo taito wiketu arege ndoge kunya support gekuru kwa green card ose search a green card ose search na yo korokia nseye metenyo sita eye kerwa kore application ochaso land registrar no bole mobo no bwa obole bado no bole amarieta ayaya aya kwali kira sama sakaraya yekoti weure sara weure mwancho morigere kwali morigere igwete pi na kieke natakirete ngarero check us through bono akira aya abeire ari ngorigwe akorirwe a process ye kubwatia bono ne eyo gutangasa aba mwachore na chi administrator no gutangasa gwe serikali gutangasa kurwa se koti igo korutari yo gutangasa kore tu ase Ndizi TV ya tari gutangasa kurwe gesa tari gutangasa kurwe nation tari standard gutangasa gwe serikali kuri official gutangasa egento gekuru kwa Kenya Gazette Kenya Gazette Kenya Gazette ejenero mu bisoro bwe koti akoringoria amanyago kwa ogo arosie notice yo gutangasa senga seti yeri tangazo ligotomo chiase Kenya Gazette ligocha gochapishwa ligotana nyagosira Thomas na aba bacho rugo chiko gotenenera mali aye ebale Brighton na Sara amatangaza yo kerabe kruwa se Kenya Gazette Kenya Gazette ya gosoka kere wiki na Kenya Gazette na ero egetureri kie official yo gotangaza magana yege serikali yonse sababu yo gotangaza na Kenya Gazette na kero montamanya na bono nyagusira Thomas abariti baye bawochotenenera enibo yaya se succession Brighton na Sara yibona yachira se Kenya Gazette as a property and administration registry Nairobi na era okoreyo kwa credit ya sokoro Kenya Gazette liera naga bone gazette yeri notice yera naga file yeye na era kubeko file yeyo bono mwa process bono ya ikiranire yaga nyama tuko istini
mwarangirwe koti ababona abariti mwarangirwe koti korie ira na ebintu ebimbu ya birosiri nekene ni ntwaba mwamanya kwenda section ya kabere ya bono distribution na kyubo bagi weni ibeye obole mobo bole chieka 10 obwatara chambiri chinyomba iwo chire ibere chinyomba ibere ase mira yaba Gusii ya gotana obole mobo kubagano ase chinyomba ibere ase Richiko buri yabono ne katiba yabono obo bagibwe ni boyanya gusira ni nuaba abanyene muko na cheki na oyo gakwira chieka ibere oyo gakwira chieka ibere all right yebono na yaino abanyagusira atigire muko na cheki na baride baye mwebange kero muntanyore aisanike it's a very ne process intambe Wakili tiri ntambe igere process ekromore nakiri na konyorere tiga na kanyorio moanchwa na process ya succession neta tobo manyi neta knowledge o na process ya succession aba bande ba koboria bula to kwaneta na nyorere babire batatu ba konyora senjera bambori na ntu akorete iga tugoika tugakwama inkoringori na nyoru kwame ba kwamete asekijo maybe ba bete abakaso korengereria bakao mondo otaisaini ko bakorera process ye na kingwa chika kichinyige todena teri yakongu gocha sobisiana busyo mu advocate onde bwansi na kerwa chobisiana busina wotende ndate ngokoreria succession mborie na mberi yana ye license yana unique number tingo tena njiro mu advocate ntario mu advocate na bange bale skoga bataria ba advocate aba bara atereti abande batakore succession yabo ekero ne rure nango okorerinde ase succession yawo ose yeino yanya gusira ekichinde kiruo kiraterete ne kitwa korete tutakoreti buna amachiko aganetie twakora bintebi mbiato mubigende Kenya Gazette masakarari aganeiri taruegwa a court egatenenia ose ega strike out eka reject amasakaraya ekinkikagera succession ye never rejected ose te ikerana ebibande ibino akomo kubirusifo moko bibeka chikopi nabora nyore ne kebande kya mumbro mino sumuswatu mino kare ngumbu igage tometa so mutandao copy muna mo printed namba ya kibande te kora kana gurugari namba ya kibande kere tarra kanti kitar kibande itar copy ya kibande aya obole mo begetega igo begete obole mo succession oyo sirete ntomu tom ka makario taitoga yosoma dom kamanda some errors no abana abantu babere tofauti goika amarieta abwatane oyo ganya gusira igo mogote baye gwachira amasakaraya ye koti ngomurieta na ntomu kamanda lakini ase death certificate igirigete Thomas Makario abana abantu babere tofauti weka toro tote toro omata marieta na enga kichinyinge ekere ore street abande kondo kabale George Mo erieta liana lie ege serikali eririkire riro George Morara Bwakuma so gento gegusikana na nje weka getware erieta ririre kebande George Morara Bwakuma eyende na no gotebia abantu na ori George Mo erine omonto mungao pi George Mo no monto rabe osino mo Rwanda osomo ganda mwanchi muligereria are you really getting ekanakina ata giterero ntu aroche kururinga mbarabia bali eligible yoko butu kase list ya succession buna to kwante last time abana abaibuli babo
na bali bonse baka nire ntwa kwanete but today asengencho mwabwate sana irango yokumanye process the whole process ngangi yokorekana ngaye tuanchiranire tuikaransire buna abantu abamo ngaye how do we begin mpaka tokole process ya succession nere wakile reire gocha igana nje nanyi manyete mbona nyategeirire gaiga akini ya soiro bonko imikigima nkirende e process yego chiabere gas message nere yarenge samu ya wakili ne nanyirigiri ambolire ondonara gotebanga era abanje timbu atikende buna Gusii tutabu atikende tiganyiriginya sabura yale goteba yes nanyo repeat akora jinse mocha miriri ateba karibu sana wakili ase studio asomurubulio bwerichiko mono succession atebanga buna ategere ando tumire yakabere ateba buna ategereire orore e process ine yabantu bali obwate bintu wakili process ine ya wale watu wako na vitu sisi hapa okonyorole ntubwate na tubwate bisire bioka is it necessary for us otabirenga process ine yabantu akora babwate bintu succession basically ne yokoridi kerikero tari onyankeyo ekyonkeyo nandi gantu yakabere yes atsinare nakwera ni nyuma succession nero bono diswali ndiro oramborie tigange bori nandi ndiraniri na succession ne bwate ranking yangogo ochake gasi ya succession akero moga kasirire abatanga ni bo ba angenere ebara barugi baye abakabere bana baye asemire eteke Gusii na bote bo mumura monene na rore that line amate ichiko osikati batata na tutugute chimila cheto taki chimila echo chibe angene richiko chikole rimuna richiko litagete so ayabo no mokoti insense mongina aba mongina moga katigire osomo muromane usaba banene batai tukora succession na kiekoba tigangira neri nande no bwatiri baga nande richiko ligukwane gentu ko na citation citation na kerogo be kama sakara ase court a succession na bali nganete naya kabisa lakini bono gokuboria court ebetereri aba babwento gochake process yeye banye chake onye ba kunye chaka ayonche runeri chikonye kole lakini egento nyorete neke na aba bonsi aba batatete gukora batatete guchaka kire gento kyabo nabo kire boronge buna richiko te na barambaro ase list yo kwa gwa mari mbaro asokonyore nibo yeye mbaro ase ogotenenere nibeye nande kire gento kyanya gusira gutenenere kire muneta kire richiko Biamono sana wakili. Asante. In fact, naisane kati medo sumanchu mwigele kwa isane kire. Aiga wakili amegonga ndipo asoko tutebye processing ma. Na kina atagete today. Otagerrebu na anye kwa nire gocha nka imogo chakera na kimogo ikaransa muagri mocholeji administrator mokoigwana mogende pakaso mo chief moyora li rubelia chief all the way mpaka ikigambiro court mo register by the nabongo eresa buna wakwanire all the way yasengejo na igule na enkagirete ngabono igo ikiraiga kiro muntu igule ande ntete monta chata venga na rangeri wakili amangana succession asengenje processing manera twatagete gukwanira lichikulia lero Divina Morara kura South Mugrango agoteba indeed nilikuwa nangojea hii. Asante sana wakili, barikiwa. Oyono yolika mapema, otebanga tuganyete sana wakili aika sembeo. Akulika kura South Mugrango agoteba baligireti no mongino ukuruko marita nere na watu mochandu yugule baligireti na Arona Dingala baligireti yani ngana abantu baligireti ase TV nyombe mukura South Mugrango bali more than 5. Thank you so much Divina Morara kura chinse mocha South Mugrango. Ndoche Chris Oyunge kura chinse mocha Mountain View Nairobi agoteba wonderful indeed wakili asante asogo totebya cha msingi nkikiwenete gokorwa asingana ya succession nare kubuliribuli otanga wakili akoro kwa Matilda kura chinse mocha Karungu I think kutoka South Mugrango
Agotebanga salimia sana wakili. Tunajivunia tunapomwona ndani ya studio. Swali langu ni je, kuna wale wengine awasemi bataligotea their assets. Abantu mbaragonya babwate bintu wakili okure batwanyorange bintu bya bire samwe binge no ni familia etamanyeti barugi baye batabimanyeti byonse alikuwa musiri ono kwanyorange bintu ebibi guchibya sirabosa gosena ibiri bikwanda byabase asset recovery tiangira neriyo. Yes, Matilda. Yeah, there is a challenge in ero na gusiga to bate setup yeto ya bagaka batare gosoke bobisi bwabo. Yeah, yes. Na bona gonto bwate corporation ya serikali ekoro kwa unclaimed assets. Unclaimed assets neni iberia etamanyiri ngomonyene etamanyiri ngomonyene na abantu baishiko lakini onyene account omonto yabwate bengi ebengi ne materia etari omonyene account kankuruku Thomas Makario lakini bantu mbayo ba Makario banya gocha batete koridie e account yeyo bonde bina ibiko genda gari unclaimed assets ego bigachire ego bire eketengo ya serikali erende teni beje. Okay. Bali babwate challenge buneyo omu advocate orange naye ose ntwe obisieito na abande babiri batatu twakonyere babiri batatu okora a search as unclaimed asset kumanya na nyageto yogwato elieta na bwate account asegete aya egento kende kere limitation na keke ngwa kirambia mono na eshigo ikirana omosike daktari William Samoei Ruto omo excellency yote president otenda kire gento kuchikire kunganyigu kurwa analog kenda digital. Yes. Konda digital na twali bario kumanya na osoya ya korkna amarema George Morara bwakuma narenga naninga yaberete eyugera ari toboroke obura sichinse kiri cyama cyengumbu botari seita. Yes. Nande ribo ririnde rikongo eri abantu baito baikaransete bakoboria abande babwate challenge na title deed ntuanya koreye tata tigete. Yes. Obore mona bubo tumenyete osobore mo buntu bumaete. Yes. Ekero manyete obore mo obore Nairobi. Obore mo wo mo maete ngai mo menyete. Enchinchera nchire raisi echura nyore obokonyo bonene kurwa sumonto kuruko advocate By the advocate na bawo okonya gukora chi koringoria na research kurwa subumanyiboria bweri chiko ne chi institution yechi. All right. Aya mongo kwa example ne rina a unclaimed asset twakonyire babire batatu kumanyana chibesa bakagerete nanchire ebengigete twagenda twakore application uchiase authority. Yes. Authority ya twanchera with the backup ya masakara. Yes. Amaruba ya administrators na yande ya twanchera kero to uchaka usache gento utabwati idini utanjeiri ya twanchera ya search ya totayena nyagete na kene na tigete ni bere chimilioni bere chialenga se account ya Barclays Bank Kisii. Bia mono sana wakili ndo chenga gicheto chiriche kiranire egento wacha koraga iga kwage kolire very perfect about the process ya succession kero muntu bwatire elia chandeta banta bange ndo chenga kero muntu isane kire Linet agote wakili kudos, thank you so much about succession wana ndo cholige chingaki tukwanire igoro ya malimo antumbali bakari kugora malimo akaroyo ikomi yo number 1 naro gorete kare. I don't know how this happens. Abantu barororo bakwenda against the agreement kwanyoranga kwa gorito buri motora kana besa oliyo bure timugonda aragendete kulima and such like kwanyora buri mumboro burete watabunchira teyo. There is no way of watenjere kuira mwagago monto batebi se idoiruke ose to orore na kyo gukora ndo chitokwanira nsemo yebintebyo na kyo bwanete kugoro burimo and na kyo bwanete kuikira mbako tware a genuine title deed ndo chitokwanire abange mpabuli goronga nkonyorora bayibuli babo mbabu ati title deed a title deed era aseso koro yabo osirete
konyetara bagira bana baye no mugago yogotire batie title deed igere ya sokoro terie ya tata bono tuikunyara kubagira abana bao tutangalia hiyo bado wakili nara iko kulika tiganya some bwangu bwangose ngejutige kichachira wateba hello wakili ni okay agothanga wakili ni haki governor kutishia kufuta wafanyakazi Steve Ngisa kura South Mugirango oyolende this out of topic but it is out of topic but I'll answer it. Yeah, yes. The governor has never aseba to kurigereria ositokorora kurwa ekeraso etobokoreri bwaye aseta iyo omo governor atishire monto komobuta Paul Simbarati ekia kwanire na ande kikena kilite gukeroro on record omo governor Simbarati igatebire na igate tobokororia bogo isanekia segusi na transparency so ekerobe kira segete omwento gokoreria okoreri with with all your competencies yes obase amasakarao agokobeka obororo na gokore gasi obe productive ingoteba ento bwata central government ndukuna ko performance contracts asita iyo simba akwanira tabira abantu ngo babutare ene propaganda ya be Richiko yege siasa na siasa tari yatubwantu siasa ntu akora chikura ege ntutubwantu kuri go chimotuga obokoreri boboro obo bokorrekana lakini da asetayo Paul Simbarati atishiro monto na ngumo butale yaya asante Steve Ngisa nkolengi kwiranira igwenga aitakuwa haki isoko bangu monto ngutishia ro monto but kwa saa hizi hakuna mtu ametishia mtu wikira bu mwanchu muri message niti nyingi cyarenge kolenda senche birone chingaki bari mwatu bwatiti wetero mtandao Teresa ke mtombi yamono sana eroni kisagini kuro magenegesaba kwa asante aire ni kwambo kambi yamono fen ombaso mbi yamono sana na bari mwenzi mwatu machi ujumbe kwa nekiabu na mwikaransire mwategereire a process ya succession iko bana lituige to mwelio we topic iyo na wakili natagete kogenda egera nende arole emirimo yende emurigeretie tugakangambia mono sana wakili kolenderi boli ndiro lyarenge musubati na aro uri kuboli guru ya divorce na ero nkolengisa another topic tugucha konyora libaga toyekwanire ngana kie karumu atiganire no mosacha mwagolete bintu all together in process kyokobwatia egerna ayo nyore your share buna ulio contributed ayo ntoche tonyarigererie as our next topic so tonyarigererie aso bwenge no bogare on spiga ntwariete iro na mwako yo tinkogosa gocha yes osaka nkogosa gocha mbaro bari kiombe gito kia Law Society of Kenya tuirwete gosomi Richiko tutata abantu baito batwaro bumanyi igonto somi gore igo nyasaye ka wancha wiki gocha teturigereria mangana aya yechi title deed okugura egento nkebwati osomugaka tarusi tia sisukuru yae yabakongu nende kwanyora ngomuntu guriro buri mukabiri gatatu kane gatano ngakyoko uruburi mu bwa genuine obeuna yubulimo nendo nyimure nkasino ngakimoko bashuanga wonu buri mu buno bwaito kiro muntu atware a title deed yae ebe separated teko basobwamo nganchere tukwanira yo wiki goja nanjira ndi be omwanjwe murigereri beke karamu ne karatasi yawo ne gitabu kyawe wiki goja tukwanira mangana marimo ya marimo bia mono sana wakili barikiwa sana na pole kwa homa bagoteba amakubona yechimioro no bwene bia mono sana mwanchu muri wikirabo ndocenga na otokubekira nuguta ose full stop asomorobulyo bweli chiko lia succession karangi kwa nyorira mange wetera chijumbe mwatomana mubuli mwabolya na yande nto yayiraneria kerotogendrete no murobulyo twaringe na wakili George Morara wakuma narete kumoroka attorney enalingo moroka inche lakini kumoroka wakili mbia sana korwase company ya Mausako advocate egotoka igase emuchibosongo nabo igase county ya Nairobi nkorwale obokorali olitobaterana ko masomorobulyo mogima korwa 12 gwikabona igachinse isato nigakoroka Brighton Makoli twarubuligeria borobya nchini gonkoroka Sara Nyarangi on Twitter bila kumsahau producer yetu nigakoroka Joshua Auta.